Warga Banjar Adat Giri Dharma, Desa Adat Ungasan melaksanakan karya melaspas mendem pedagingan ngenteg linggih pujawali padudusan alit, nyatur rebahan mresigena lan caru jempong asu di banjar setempat. Kegiatan ini juga dirangkaikan dengan pengukuhan Paiketan Krama Istri atau Pakis Banjar Giri Dharma. Ketua Panitia Karya I Nyoman Suka Arta Negara didampingi Klian Adat Wayan Kurma dan Klian Dinas Nyoman Widana serta prajuru banjar lainnya mengungkapkan, yadnya ini dilaksanakan oleh Krama Banjar Giri Dharma setelah selesainya dilaksanakan pembangunan pura dan penyengker wantilan Banjar Giri Dharma. Persiapan upacara dimulai sejak tanggal 5 Mei 2024 dengan wasen karya ngias pelinggih dan balai banjar. Selanjutnya, pada tanggal 7 Mei 2024 dilaksanakan nunas tirta. Puncaknya pada rahina Buda Kliwon Matal, yakni tanggal 8 Mei 2024, dilaksanakan upacara mecaru, mendem pedagingan, ngenteg linggih, serta pujawali padudusan alit, nyatur rebah dan resigana. Sedangkan selaku yajamana karya, yaitu Ida Pandita Empu Nabe Wijaniasa Dharma Ekasari, Griya Puser Wana Bukit Sari. Sukarta Negara menambahkan, perbaikan Balai Banjar ini sudah dua kali dilaksanakan. Melalui upacara ini, diharapkan seluruh krama Banjar Adat Giri Dharma senantiasa mendapatkan kerahayuan dan tetap menyatu dalam persaudaraan sesama warga Banjar Giri Dharma, Desa Adat Ungasan. Banjar niki sampun ping kalih wénten prehaban. Nah, indik prabea, pang ten titiang iwang sané mamargi niki, upakara upacara niki pastika mamargi sangkaning wénten punia saking désa dinas. Saking désa dinas, titiang ngangganin prawartaka wantah prasida ngatur suksma, wénten wantuan utawi punia nika kirang langkung 200 juta rupiah. Nah, nika satmaka anggén titiang muputang pula pali yadnya sané katur ring rahina mangkin puniki. Ritatkala raga sampun puput ngamargiang pula pali yadnya sané luih mautama puniki, mangda sami krama banjar adat nemu sané mawasta rahayu. Galak gilik selulung sabayang paka, mangda paras-paros sida purna iraga manyama ring bebanjaran, rauh ring Désa Ungasan. Dalam kesempatan tersebut, Klian Adat Giri Dharma, Wayan Kurma, mengatakan pembangunan Balai Banjar Giri Dharma dilaksanakan secara bertahap dan berkelanjutan. Biaya merupakan bantuan dari pemerintah, baik dari pemerintah Provinsi Bali, Kabupaten Badung, maupun desa dinas dan desa adat. Termasuk punia dari masyarakat yang punya usaha di wilayah Banjar Adat Giri Dharma. Pihaknya mengucapkan terima kasih kepada pemerintah dan seluruh masyarakat Banjar Giri Dharma sehingga pelaksanaan pembangunan Balai Banjar dan upacara yadnya ini bisa berjalan dengan lancar. Sedangkan Pangliman Desa Adat Ungasan, Made Suwada, mengatakan, melalui pengukuhan Pakis Banjar Giri Dharma ini diharapkan dapat melaksanakan swadarmaning agama dan swadarmaning negara yang ditunjukkan dengan sagilik saguluk salulung sabayantaka, serta melalui pelaksanaan Tri Hita Karana menuju Desa Ungasan Santi lan Jagadhita. Perbekel Ungasan Made Kari mengaku merasa berbahagia dan bersyukur dengan terlaksananya upacara yadnya ini. Dengan harapan, melalui upacara ini seluruh krama mendapatkan kerahayuan. Pada kesempatan tersebut dilaksanakan pengukuhan Paiketan Krama Istri oleh Pangliman Desa Adat Ungasan. Humas Desa Adat Ungasan melaporkan.